Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym dniu naszej wyprawy do Santiago de Compostela. Dziś ruszamy z Głogowa i idziemy w stronę Jakubowa. W tej chwili idziemy, żeby znaleźć jakiś kościół, jakieś miejsce, które podbije nam paszporty i to właśnie robimy w tej chwili. Zapraszam z nami, idziemy i szukamy. A tu jest Natalia i teraz jesteśmy szczęśliwi, że możemy tą trasę robić razem. Zapraszam serdecznie na odcinek. Miłego oglądania. Jesteśmy w środku kościoła pod wezwaniem Świętego Mikołaja i taki mamy prezent, że nie ma tu w środku nikogo, kogo można było się spytać o jakąkolwiek pieczątkę, żeby nam udostępnił. Tu jest wszystko okratowane. Tam nie było nic, to pójdziemy może i wyjdziemy z drugiej strony i poszukamy miejsca tam. Zobacz, kochanie, nocleg dla ciebie. Tak, super, tutaj są. Rozmowa zakończona. Co, nacisła się rozmowa zakończona? Paweł I. A proszę czekać. Trwa łączenie. I jesteśmy w środku jeszcze raz. Słuchajcie, historia była taka, że jak nacisnęliśmy wszystkie guziki do wszystkich księży, to się nie powiodło, a jak wdusiliśmy kancelaria, to się powiodło i ksiądz odebrał. I okazuje się, że kancelaria jest tutaj. Zobaczcie, na drzwiach jest napis, ale jak się wchodzi i się rozgląda tak wokoło, to nie widać po prostu tego, jakaś karteczka wisi i poszliśmy dalej. Ksiądz tutaj jest bardzo miły, zabrał nas na obchód po kościele i żeby nam pokazać parę ciekawych rzeczy. Moją uwagę przykuły te oto tutaj organy. Zobaczcie, jakie to jest po prostu piękne. I co jeszcze się wydarzyło? Opowiem wam za chwilę na zewnątrz, a teraz idziemy obejrzeć jedną ciekawą rzecz. Chciałem wam pokazać oto tą tablicę. Pobłogosławił ją nuncjusz apostolski arcybiskup Salvatore Pennacchio w roku jakubowym 21, dokładnie 21 września. A co się wydarzyło u księdza, kochani? Słuchajcie, weszliśmy do kancelarii i ksiądz nam bardzo pomógł. Zadzwonił do Jakubowa. Jakubów oczywiście jest po drodze, nawet całkiem niedaleko. Dzisiaj krótka trasa, więc około 11-12 kilometrów. Z tego właśnie miejsca ksiądz zadzwonił do Jakubowa, zna tamtego księdza i ten ksiądz jest bardzo ciekawym człowiekiem, bo to on właśnie zapoczątkował ten tutaj szlak dolnośląski. Zmierzamy w tamtą stronę, ksiądz już się nie może doczekać, czeka na nas, chce nas bardzo ugościć i poznać, a najlepsze było to, że jak ksiądz tutaj z tego kościoła Świętego Mikołaja zadzwonił tam do Jakubowa, to tamten ksiądz już wiedział o tym, że my idziemy chyba z gazety. To ruszamy w drogę. A tak wygląda urząd miejski w Głogowie. W ogóle słuchajcie, Głogów to jest piękne miasto. Ksiądz opowiadał nam, że Głogów był bardzo zniszczony po wojnie, ale później po odkryciu tej miedzi bardzo dużo ludzi tutaj zaczęło się zjeżdżać do Głogowa i zaczęło to napędzać gospodarkę. Trochę sztuki ulicznej. O, sacre bleu, kim pan jest? Ale fajne, naprawdę fajne takie wejście podziemne tutaj w Głogowie. I kierujemy się na szlak właściwy. Już w sumie jesteśmy na właściwym szlaku jakubowym. Musimy tylko przejść pod ziemią. Ale to jest piękne. Naprawdę czad. Ktokolwiek zrobił i tutaj malował, odwalił kawał dobrej roboty. A my jak wyjdziemy na zewnątrz, to już później ciśniemy prosto do Jakubowa. No patrzcie, to jeszcze, nie? I jest kawałek nawet lwa. Mój znak zodiaku, czyli to oznacza, jesteśmy na właściwej drodze. Żeby dać wam potwierdzenie, że jesteśmy na właściwej drodze, to mamy taką strzałkę i idziemy dalej i na słupku mamy taką naklejkę. Widzicie? I wszystko jest camino.net.pl, najlepsza strona do orientacji w Polsce. Idziemy i na co trafiliśmy na szlaku jakubowym? Na naszą pączkarnię od 1989. No teraz nie będziemy się obiadać, bo dopiero świeżo po śniadaniu, ale z tego co wiem, robią tu bardzo pyszne pączki. Chciałem się podzielić z wami
takim oto znaczkiem. Uwaga, pies, ale tego jeszcze nie widziałem. Zobaczcie, Poczta Polska, DHL, DPD, FedEx i GLS. Ilu to już lokalny piesek tutaj fachowców załatwił. Pierwsza przerwa dzisiejszego dnia. Trochę nas ramiona uwierają, raz to z jednej, raz to z drugiej strony. Natalia mówi, zrobimy sobie przerwę, bo mam kocyk. I wyciągnęła tą folię taką. No ja wiem, co to jest za folia, ale czy to jest kocyk? Także posiedzimy sobie chwilę tutaj i już idziemy w tak pięknym klimacie, a dosłownie niedaleko tam, ja wczoraj schodziłem do Głogowa. Też takie pola tutaj, rzepaków wszędzie są wokoło. Super. Kilku ludzi spotkaliśmy tutaj też na trasie, pytają się, a dokąd tak idziemy? A mówimy, że do Hiszpanii, to tak trochę uwierzyć nam nie chcieli. No ale tak to jest. Chciałem wam pokazać jeszcze taką oto brązoletkę. Ta jest dla mnie, a Natalia ma tutaj na ręku idealnie taką samą. Dokładnie. I to zostało zrobione przez siostrę Natalii, Monikę. Zrobiła nam to na trasę, żeby nam się dobrze szło i żeby nas ta brązoletka ochraniała. Ją już się wiąże tutaj na stałe. Żeby nic nie zgubić po drodze. Żeby nic nie zgubić po drodze. Sami słyszycie, jaką to moc ma w sobie. Nadaną przez właśnie Monikę. A Monika robi takie właśnie rzeczy. Wszystko robi sama, wykonuje ręcznie. Zobaczcie, jakie to jest fajne. Dziewczyna ma talent. Dziewczyna ma talent, zgadza się. Także moja ręka została ubogacona kolejnym amuletem. Po drodze na szlaku możemy się spodziewać również i takich znaków. Słupki betonowe właśnie z taką oto muszlą. A ten szlak właśnie z Głogowa Dolnośląski do Zgorzelca to jest najstarszy, to jest pierwszy szlak w ogóle świętego Jakuba w Polsce. I ten ksiądz, do którego idziemy, to on właśnie maczał w tym swoje palce. Właśnie on to zrobił. Witamy serdecznie już tutaj w Jakubowie jesteśmy. Nie było oficjalnej tablicy z napisem Jakubów, bo wyczekiwałem tego. Co tu jest? Mapa szlaku. No. Ale słuchajcie, był tylko znak, że jest teren zabudowany. I to wszystko. Ale jesteśmy jakieś 300 metrów od sanktuarium świętego Jakuba i idziemy do celu. Pewnie już ksiądz nas wyczekuje. Patrzcie, co ja tu widzę. Zakład Bewa, produkujący wyroby betonowe z Wiechlic koło Szprotawy. Kto by pomyślał? Tutaj też dostarczają. No Jakubów jest cały rozkopany i wymaga tego. Ale będzie tu piękna droga. Piękny szlak będzie na pewno. Niech remontują. No i jesteśmy na miejscu. Patrzcie, jaka wielka muszla tutaj jest. Świadomość europejska zrodziła się w pielgrzymowaniu. 82 rok, Jan Paweł II. Pięknie. Z czerwonej cegły. Kościół jubileuszowy świętego Jakuba Apostoła Starszego. Wszędzie pełno znaków. Jesteśmy w dobrym miejscu. Także wchodzimy. Przystań Apostoła Jakuba. Tam już widzę z daleka. Jest plac świętego Jakuba. No ksiądz nawet nam numer dał, żeby dzwonić w razie W. Jakby nikogo nie było. To zaraz zapukamy do drzwi, zobaczymy, czy nam otworzą, a jak nie, to będziemy faktycznie dzwonić. Chciałem wam pokazać naszą miejscówkę. Tu jest jadalnia, a tu jest pokój dla pielgrzymów do spania. Jest fajnie, przyjemnie, cieplutko. A Natalia gdzieś tutaj, o, i wychodzi z rogu. Jak ci się podoba? Spoko. Fajne, nie? Ciepło jest, gdzie spać najważniejsze. No pewnie. Także pielgrzymi nie śpią w jakichś podłych warunkach. Bardzo fajnie. Naprawdę jestem mega pozytywnie zaskoczony. Kochani, jest już późno, my zaraz idziemy spać. Ja w sumie kończyłem składać odcinek. Bardzo miło zostaliśmy przyjęci tutaj przez księdza. Ugościł nas kawą i ciastem na sam początek, a później na kolację były pierogi. Jutro wstajemy rano, jemy śniadanie i ruszamy w trasę. Do przejścia mamy około 20 km.
Dzień doberek, moi kochani, witamy dnia następnego z Jakubowa. Zostaliśmy ugoszczeni śniadaniem. Na dzień dobry wjechała jajecznica, jakieś rogaliki, bułeczki, do tego była kawa, herbata, a nawet i sernik się znalazł. Dziękujemy księdzu Stanisławowi Czerwińskiemu za cudowną gościnę, za piękny spędzony czas tutaj też na wieczornych rozmowach. I wybieramy się w dalszą drogę, ale zanim to nastąpi, zajdziemy jeszcze sobie do środka, obejrzeć troszkę kościół. Zapraszam na odcinek i życzę miłego oglądania. Znajdujemy się w środku w kościele świętego Jakuba, tutaj w Jakubowie, i wchodzimy do środka. Pierwsze, co przykuwa moją uwagę, to są te piękne malowidła tutaj na suficie. Jeżeli przyuważycie, są tutaj odkrywki i ta po środku jest najstarszą z nich wszystkich. Po lewej stronie znajdują się relikwie świętych, obok których przechodzi się do głównego ołtarza. A co chciałem wam pokazać, co jest też ważnym, to są relikwie, ale najpierw zobaczcie ten piękny obraz tutaj właśnie świętego Jakuba. To jest po prostu piękne. I jeżeli dostrzeżecie w rogu, jest pokazane ścięcie właśnie Jakuba. I tutaj zbliżymy się troszkę. Mamy pierwszą relikwię z tej strony, przywiezioną tutaj z Rzymu. A to jest właśnie ksiądz Stanisław, który za chwilę nam opowie tutaj coś ciekawego i historycznego. A tutaj jest druga relikwia i ona jest tak wykręcana, można ją wykręcić i wziąć ze sobą, jeżeli idzie jakaś procesja. Bardzo się cieszę, że pan Arkadiusz, pani Natalia odwiedzają świętego Jakuba w Jakubowie, jego pierwsze w Polsce sanktuarium, krocząc do grobu świętego Jakuba w Santiago de Compostela. Państwo są kolejnymi pielgrzymami, którzy w tym roku wyruszyli z domów swoich do grobu świętego Jakuba. Myślę, że wielu z was, którzy widzicie to niezwykłe miejsce, nie tylko związane właśnie z historią i Polski, i tych ziem Dolnego Śląska, naszej gminy radwanickiej, ale związane przede wszystkim z kultem świętego Jakuba, już koniec X wieku, rok 991, to rok, kiedy powstaje ta parafia świętego Jakuba. Świątynia, którą widzicie, to kościół kamienny z roku 1376, przebudowywany po wielu właśnie zniszczeniach, odnowiony ołtarz, freski, malowidła na stropie, boczny ołtarz, ambona czy chrzcielnica. Kochani, zapraszam do świętego Jakuba w Jakubowie. W tym roku już niedługo, za niespełna 1,5 miesiąca, będziemy obchodzić 20-lecie, jak podjęliśmy decyzję odtwarzania kultu świętego Jakuba w Polsce, z czego bardzo się cieszę, bo dzisiaj blisko 7,5 tysiąca kilometrów oznakowanych w Polsce muszlami świętego Jakuba, wiele dróg prowadzących właśnie pielgrzymów z domu do grobu świętego Jakuba w Polsce, dalej oczywiście sąsiednie narody, gdzie kresem jest właśnie grób świętego Jakuba w Santiago de Compostela, czy nieraz pielgrzymi jeszcze trafiają, idą dalej na Finisterra. 6 czerwca będziemy obchodzić te uroczystości 20-lecia, a czeka nas już za niespełna 2 lata kolejny rok Jakubowy. To będzie rok 2027, kiedy arcybiskup Santiago ogłosi, że ten rok jubileuszowy to rok, w którym można zyskiwać specjalne łaski. W Polsce w Kościele będzie obchodzony po raz, daj Boże, 3. I to też wielki dar, wielka łaska, gdzie znowu te świątynie jakubowe, daj Boże, wypełnią się modlitwą pielgrzymów przy jego świętych relikwiach. Ja, kochani, was jeszcze raz serdecznie i gorąco zapraszam tu do Jakubowa, gdzie możecie się zatrzymać, skorzystać oczywiście z noclegu czy gościny świętego Jakuba. Wszystkim na pielgrzymowanie życzę tradycyjne Buen Camino.
Tutaj jeszcze za ołtarzem, który był odsunięty, wyjawiają się epitafia z około XVI-XVII wieku. Jak widzicie, poszczególne znaki stacji drogi krzyżowej opatrzone są takimi tutaj muszlami, na których widnieją numery stacji i podejdziemy może sobie bliżej jednej, żebyście mogli to zobaczyć. I z drugiej strony oczywiście jest miecz. Mieliśmy już iść, ale jeden tutaj z pracowników, bardzo miły pan, krzyczy do nas: ej, a widzieliście źródełko? W sumie ksiądz mówił o tym źródełku tutaj wczoraj i ktoś jeszcze pisał do mnie na TikToku o tym właśnie, ale szczerze mówiąc zapomnieliśmy i dzięki temu panu wylądowaliśmy właśnie z tyłu tutaj za kościołem, gdzie jest źródełko świętego Jakuba. Teraz ja wam przeczytam tą informację, co jest tutaj napisana. Jakubów jawi się przede wszystkim jako miejscowość będąca celem wypraw pątniczych. Pielgrzymki do źródła świętego Jakuba znane są od wieków średnich. W XII i XIII wieku do Jakubowa przybywali pątnicy z Czech, Francji, Moraw i Śląska. Ta tradycja utrzymywała się przez wieki. Obecnie do sanktuarium świętego Jakuba w Jakubowie pielgrzymują tłumy z całego regionu. Organizowane są pielgrzymki rowerowe i piesze. Pątnicy idą z modlitwą na ustach oraz po wodę słynącą z cudownych właściwości. To jest właśnie bardzo, ale to bardzo ciekawe. I dalej tradycja mówi, że woda ze źródła ma leczyć choroby oczu, poprawiać wzrok, goić rany, wzmacniać człowieka i leczyć bezpłodność. Nad murowaną studnią znajduje się posąg Jakuba w stroju pielgrzyma z charakterystycznym kapeluszem. I już wam to tutaj pokazuję. To jest właśnie oto miejsce. A tutaj jest właśnie pielgrzym Natalia. Z laską. Z laską, tak. Mam pytanie, czy chociaż weźmiemy tej wody trochę, albo czy przemyjemy sobie ręce, twarz? Oczywiście, że tak. No to robimy to. No to Arkadiusz pierwszy próbuje tutaj źródełka. Podróżnik. Tyle kilometrów przeszedł, żeby się obmyć tutaj wodą. A teraz przyszła kolej na Natalię. Kochana, ty przeszłaś więcej kilometrów ode mnie, żeby się tutaj obmyć. A mówiłaś o mnie. Także podróżniczka Natalia obmywa się w tym źródełku. No w sumie przeszła 150 km więcej ode mnie i tyle będzie docelowo. Chciałem wam coś powiedzieć i pokazać. Pieniądze na ulicy nie leżą, a otóż leżą po drodze do Grodowca. Ja znalazłem dwie takie monety, 1 grosza i 2, a Natalia wcześniej znalazła tutaj 1 groszówkę też. Gdzie ty to znalazłaś? No gdzie? Czekaj, jak się nazywało? Na K. Ta miejscowość, co mówisz, że mam taką piękną pieczątkę z niej. Konradowo? Tak, Konradowo. I pojawił się znak. Idziemy do miejscowości Grodowiec. Jak już dzisiaj wspomniałem, jeszcze jest 14 km do celu. Do Polkowic mamy całkiem blisko, bo 24. I już najbliżej to mamy do Santiago, 3324 km. No ja myślałem, że ogólnie 3200, tak planowałem, że to jest około, a tu na znaku się pokazuje 3300 ponad. Tylko 100 km dalej. Taka ciekawostka dla was, pomyślałem, że jak już jesteśmy w lesie, to powiem tak o kierunkach. Słuchajcie, jest to taki słupek, który wytycza kierunek w lesie. Jakbyśmy się zgubili, bo nie zawsze działa jakiś telefon, nawigacja. Zobaczcie, macie takie numery na słupkach. 124, na przykład 136. Z tej strony jest 135 i z tej strony mamy 123. I teraz gdzie jest północ? Północ jest pomiędzy dwoma najmniejszymi numerami, czyli 123 a 124. Czyli ten narożnik wskazuje nam północ. W tą stronę jest kierunek północny. No nie idzie się zgubić. Taki leśny kompas. Pani pielgrzym, czy pani wie, że ma pani muszlę odwróconą i nie widać jej jak trzeba? Daj, ja pani poprawię. Proszę, tak oto powinno być to zrobione. Teraz może pani iść dalej. Dziękuję. Zobaczcie, w lesie właśnie takie znaki są, bardzo fajnie, ale
Przyuważyłem jeszcze taki stary, on musi być bardzo stary, znak na kamieniu. Tutaj widzicie tą muszlę. Patrzcie, ile tu szyszek leży. Moja mama tu już jakby jak ośmiornica by działała i zbierała te szyszki na nalewkę. Wyszło trochę słońce, ale postanowiliśmy sobie zrobić taką przerwę, żeby delikatnie odpocząć. Tak wyglądają nasze właśnie toboły. Raz jeszcze. Zobaczcie, no jest tego trochę, trzeba to dziergać, a pani odpoczywa. Ja mogę komuś coś oddać, jakby ktoś coś chciał. Słyszycie? Musi komuś coś oddać. Najlepiej jakby ktoś chciał jeszcze coś. Tylko ciekawe, czy mamy coś do oddania, tak żeby komuś dać. Właśnie, ma wszystko potrzebne, nie? Ja kurtkę mogę dać gdzieś niedługo. Po drodze do Grodowca napotkaliśmy taką oto miejscówkę, na którym właśnie jest Santiago de Compostela napis i dystans. No ten dystans się trochę nie zgadza, bo na poprzednim znaku, jak dzisiaj już kręciłem, było ponad 3300. Tu jest 3283. Także te kilometry się tak nie zgadzają, nie bardzo się zgadzają, ale jest to miejsce do odpoczynku, dedykowane właśnie dla pielgrzymów, którzy idą tym szlakiem. A my idziemy tamtędy. O, Natalia już widzę zdjęła sobie plecak i odpoczywa. Co nam najbardziej doskwiera, o czym chciałem tak powiedzieć. Słuchajcie, mniej więcej ból występuje w okolicach, wiadomo, stopy, barki i kolana. Kolana chyba najbardziej dostają, dlatego ten ból jeszcze w sumie przemieszcza się. On się przemieszcza z jednego miejsca do drugiego i tak na przykład boli jedna strona barku, później druga, później boli gdzieś noga, później kolano jedno, później dwa naraz, później znowu jedno, stopa gdzieś tam i ten ból sobie tak wędruje, tak jak i my. Weszliśmy do wsi Żuków i zobaczyłem tutaj takie naleciałości z dawnych lat, jakieś pałacyki, zameczki walają się po całej wsi. Bardzo to ładne, tylko szkoda, że nikt o to nie dba, że nikt tego nie kupi, nie wyremontuje, bo to fajne budowle są, naprawdę. 2 km do sanktuarium nam zostało, a już się nie możemy doczekać, żeby zdjąć buty i usiąść na jakieś krzesło, fotel, żeby trochę odpocząć. Na ostatnich kilometrach najbardziej doskwierają mi kolana. Akurat Natalia trochę tam też mówi, że te bóle się przerzucają, ale nie jest źle. Ale Arkadiusz jak usłyszał, znaczy powiedział sam sobie, że pewnie obiad już czeka na stole gotowy, no to przyspieszyłem kroku i już te bóle są nieważne, bo będzie co zjeść, będzie obiad i będzie można ściągnąć ten ciężki plecak. Tutaj właśnie zmierzamy, sanktuarium maryjne w Grodowcu, w tą stronę jest. Idziemy. O, ale mnie kolana rypią teraz, ale ledwo się podpieram, ale dajemy radę. Idziemy. Oby nie było pod górkę. Ale może będzie, bo z daleka widziałem, że chyba to było na górce. Już prawie u celu. Ostatnie metry i jesteśmy na finiszu dzisiejszego dnia. Jest i upragniony dzisiejszy cel osiągnięty. Grodowiec. Jesteśmy na miejscu. I na miejscu tak wygląda oto główne wejście do sanktuarium. To wchodzimy. O Jezu, moje prawe kolano. A schody jeszcze takie niczego sobie. Zobaczcie. Jeszcze kilka i zaraz będziemy szukać tutaj kogoś, kto już nas gdzieś oczekuje. Tablice informacyjne, co one mówią? Sanktuarium przywrócone do świetności w latach 1922-1999 staraniem KGHM Polska Miedź. Oddział Zakłady Górnicze Rudna. Braciom górnikom wyrazy wdzięczności i proboszcz i parafianie. To zachodzimy. Którędy to? Chyba gdzieś tu w prawo, bo tam to się wchodzi do pewnie kościoła. To tędy.
Jest koło 9 wieczorem. Przyszedłem na dół zrobić nam jakieś tosty do jedzenia. Chciałem, żebyście zobaczyli, jak wygląda kuchnia. Mamy tutaj maszynę do kawy w rogu, jakieś cukry, kubeczki, cokolwiek by nie było potrzebne do zaparzenia kawy bądź herbaty. Mamy tutaj, zobaczcie, jaką ilość stołów, także spokojnie 20-30 osób może sobie tutaj jeść. Mamy również chleby i przechodzimy, zobaczymy, co mamy w lodówce. Ogólnie zostaliśmy bardzo miło przyjęci przez księdza tutaj na miejscu i zostaliśmy ugoszczeni obiadem. Co było na obiad? A powiem, że na obiad zresztą pani gotowała. Zaraz zobaczmy tylko do lodówki, co mamy. Jakieś serki, szynka, jakieś jogurty, o, i nawet jajka są. Także słuchajcie, jajecznica może być grana. A nie wiem, czy nawet i teraz, ale zaraz zresztą zobaczymy. Ale lokalna pani gotuje tutaj obiady dla księży i był żurek właśnie z biało, kiełbaso. Był jeszcze do tego taki kurczak z ryżem i z warzywami. Była sałatka, był kompot właśnie, chyba z wiśni i jeszcze dostaliśmy do tego herbatę. Zabieram się więc za robienie kolacji i to by było dzisiaj na tyle. Chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że nigdy w życiu tak mnie kolana nie rypały. Naprawdę przeciążone mam tutaj 2 kolana, ale już się ratuję. Już są takie domowe sposoby na to, żebym mógł iść dalej. Na chwilę obecną stosuję po prostu zimne okłady, zimne kompresy i do tego jeszcze dochodzą jakieś tam inne specyfiki. Nie? Dziękuję za dzisiejszy odcinek i życzcie nam powodzenia w dalszej drodze, abym mógł dojść w komplecie właśnie tutaj z Natalią, bez żadnych bóli i tak dalej, do samego Santiago. Myślę, że damy radę, poradzimy sobie, wspieramy się razem bardzo mocno i uda nam się. Pewnie, że nam się uda. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. Na razie trzymajcie się i ciao.